Kasongo, yeah, yeah. Mobali na nga. Kasongo, mbona wewe. Zonga libala. Oh, yeah, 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 yeah. Kasongo, mbona wewe. What you got on now? Jesus! You are completed mango tree. Hey! Babe. How far na? Na just small issue. Na just the plug comot. So I just need to put am back. Babe, I don tell you, stop to act like a man. Stop acting like a man. You are not a guy. I wan go charge my phone, abeg. E be as e get. Ha! Guy, na your babe be this. The thing no surprise me. Na the girl wey you wan make I go. Na the girl wey you suppose repair na. Ah, this one wey dey behave like man. Ah ah, this one go comot with teeth one day. Guy, I don't want this girl. No dey act like a guy. No dey act like man. No dey act like man. Imagine woman wey dey fix gen. Na the thing, you know say wetin you go do now, you go give me your number. Later I go call am. If any work wey pass me, I go call am. He go reply. This one be any work wey pass me. So ah, no be work this gen now. So guy, collect transport. Make you no be like say I no give you anything. No problem. No, I don dey go. You know, me I no fit date this kind girl o.